Ажәҩанабжьы зқьымра. Аԥсуа поетесса Гәында Сақаниаԥҳа лыҩ-шәҟәык реизга аӡыргара мҩаԥысит Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Лхатә дунеи лыманы, лхатәы мҩа ҿыцқәа рыԥшаара лҽазылшәеит. Раԥхьатәи ашәҟәы «Аԥшқарах» ҭыҵит 1985 шықәсазы. Адоуҳатә нырра, алирикатә, аҩныҵҟатәи агәалаҟазаара илыҵанаҳәоит, хыԥхьаӡара рацәала илыҩуеит ажәеинраала ҿыцқәа. Аԥхьатәи аԥсуа ҟазаҵааҩы, адоктор Алықьса Хәыта-иԥа Аргәын иҳәон: аа-шәҟәык инеиҳаны изҩыз ашәҟәыҩҩы, уи иналукааша шәҟәыҩҩуп ҳәа изуҳәар ауеит ҳәа. Гәында Сақаниаԥҳа илыҩхьеит 10 шәҟәык инеиҳаны, лажәеинраалақәа ҵакыла иҭбаауп, доуҳала ибеиоуп, аԥсуа поезиа амҽхак арҭбаауеит, иналукааша поетуп. Лырҿиара аӡыргара иазкыз аиԥыларахь апоетесса лгәырӷьара лыцеиҩыршарц иааз лҩызцәа зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо, Гәында акыр шықәса лгәы иҵхоз лырҿиара аизга аиқәыршәараҿы адгылара лызҭаз зегьы ҷыдала дырзааҭгылеит. Иахьа иӡырызгоит ҩ-шәҟәык. Актәи ашәҟәы ари «Зқьымра», зӡыргара сахьымӡаз. Абраҵәҟьа дыҟоуп асахьаҭыхҩы Анна Сангәлиаԥҳа, ҷыдала иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, сышәҟәы аԥсы ахазҵаз, абжьы ахазҵаз, ахаара зегьы-зегьы аԥхьаҩ изыҳәаны иаазыртыз, ацәа-сахьа ҟазҵаз, аҩныҵҟагьы сахьала еиқәзыршәаз, ҷыдала иҭабуп ҳәа ласҳәоит Анна Сангәлиаԥҳа. Иара убас сышәҟәы «Ажәҩан абжьы» иҭыҵыз асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа ҷыдала иҭабуп ҳәа иасҳәоит, избанзар, иара убыс ҩныҵҟала инырны сышәҟәы ацәа, убыс еиҿикааит асахьақәа. Абри ауаҩытәыҩса иҩныҵҟа идоуҳа ԥсҭазаара цәыргашьа змам жәала иара ԥштәыла, сахьала исызирԥшӡеит. Иара убас иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Гәында Кәыҵниаԥҳа ашәҟәы аредактор. Иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Ирма Џьениаԥҳа акорректор. Адам Беринџьи сышәҟәы зегьы-зегьы иԥшӡаны амузыка еиԥш исзеиқәзыршәаз, амузыкатә грамота еиԥш. Иара убас ҷыдала ҭабуп ҳәа ласҳәоит Нарманиаԥҳа Тамила, избанзар, сышәҟәы сзеизымгеит, бсыцхраа бааԥсы анысҳәа, зегь раԥхьаӡа знапы сызҭаз лоуп, лымшьҭа бзиан. Иара убас Даур Наҷҟьабиа, ҷыдала иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Сшәыкәыхшоуп, саԥхьаҩцәа, сшәыкәыхшоуп, сҩызцәа, иахьатәи ахәылԥаз шәара шәоуп еиҿызкааз, шәара шәоуп агәалаҟазара сызҭаз. Анаҩсан апоетесса иааиз дырзаԥхьеит лпоезиа ссирқәа рыхәҭак. Жәангәаҵантә абжьы, еиҭаҳәашьа змам, угәы-уԥсы аҵаҿызкаауа, уеилызшьаауа, уцәа уҭазырӡыӡо, уан лымгәарҭа уҭаларгьы ухьӡо, иуаҳауа иушьҭоу. Шаҟа сацәшәоз аҟара, бзиа избон, сазыԥшын, игәхьаазгон. Сыҩны аҩны сыҩналан ишаасаҳаз, сан лгәы сыҵалон сҽысҵәахырц. Иара саԥшаауан, иара сабон, исаҳауан иааҟәымҵӡакәа, уу, ҵыхәаԥҵәарада нас ианааихсыӷьлак. Уахынла ацәа сынҭанагалоз иааҿыхон уи агәалашәара. Сгәы ҭыԥсаауа саман ицон аԥхыӡқәа раҳрахь. Абжьы, ажәҩан абжьы. Изыбжьыда? Уажәыгь исыцуп уи агәыҭыԥсаара, иахьухьӡо, ианухьӡо узымдырӡо. Сӷьаҵәыӷьаҵәуа санду санлазҵаа, сзыцәшәоз абжьы амаӡа сзаалыртит. Ажәҩан алуқәа лагоит, лҳәеит. Бымшәан, адунеи аҽарҿыцуеит, аҽаԥсахуеит, ажәҩан алуқәа рыбжьоуп. Уи Анцәа ҳазшаз инапы иануп, лҳәеит. Иҭӡозеи уи аахыс? Шәышықәса абжа. Уажәы исаҳаӡом. Игәхьаазго, сгәы иҭыхо, сгәаҵан иҵәаху ажәҩан абжьы. Гәашьҭыбжьла исаҳауеит аԥсҭазаара ашьҭыбжьқәа, уашьҭамлан иацы ашьҭақәа, ухьамԥшын ԥсра ашьҭахьҟа, уаҵәы уашьҭамлан иахьа ашьҭала, ихынҳәуеит амра ашьҭахьҟа, гәашьҭыбжьла исаҳауеит аԥсҭазаара ашьҭыбжьқәа. Ари ашәҟәы иагәылалеит зегь раҵкьыс исызгәакьоу, Сҩымҭақәа рахьынтәи, ашәҟәы иагәылалаз рахьынтәи, Аԥсуа реквием. Нодар Ҷанба исниҵаз ажәа ала, инапынҵала изҩыз, хышықәса сызҿыз ареквием. Уи сара сахьзымнаӡаз аҩаӡараҿ днаӡаны, амузыкала сгәы иҭиҳәааит сара исзымҳәаз ахьаа. Иара убас ари ашәҟәы иагәылоуп апоема Абрыскьыл. Абарҭ аҩ-ҩымҭак сара сзыҳәаны алагамҭеи анҵәамҭеи иреиԥшуп. Сгәы иаанагоит сыԥхьаҩцәа уи ахәшьара арҭап ҳәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы сазыхынҳәуа салагеит аԥсуаа рныҳәарақәа, аԥсуаа рдоуҳатә кодқәа, аԥсуаа рҟәыӷара. Абарҭ ажәақәа ҳазегьы ҳацзар сҭахуп, аха краҵанакуазаап абарҭ амантрақәа рыҟара амч змоу, доуҳа амч змоу ахшыҩҵакқәа реишьҭагылашьа. Анцәа улԥха ҳаҭ, иаҳзымдыруа анцәа ҳаҭоумҵан. Анцәа ду ҳрыцҳашьа, анцәа унапы ҳануп, анцәа иџьшьоуп, анцәа идырп, анцәа итәуп. Абра бжьыԥҟарак иахьа срыԥхьеит, абарҭ реишьҭагылашьа акыраамҭа сазхәыцуан. Абарҭ абжьба хшыҩҵак, абарҭ абжьба ныҳәара, абарҭ абжь-мантрак, убриаҟара доуҳа амч рыҵоуп. Абарҭ аԥҟарақәа ҳрықәныҟәар, аԥсабареи ҳареи ҳаиҟарахоит, аԥсабара иаҳәо ҳаҳауеит, ҳара иаҳҳәо аҳауа иалагоит. Ишырҳәо еиԥш, абарҭ аԥҟарақәа шәыԥсҭазаара есқьынагьы иацзааит. Сан, иоубмышьҭын, сбыҳәоит снапы. Ба бзыҳәа макьана схәыҷыз. 20 шықәса роуп иҳабжьоу аԥсҭазаара лакәыз, имцыз. Ажәра, ақәыԥшра, ахәыҷра, ҳҩыџьегьы ашьшьыҳәа ҳашуеит, иаҳа-иаҳа иасхәоит быԥшра, бареи сареи акала ҳаиԥшхоит. Сгәы саныԥшылоит, схәыҷуп, аныҟәашьа сҵоит хәыҷ-хәыҷы. Аамҭа схашҭырц сҭахуп, сан, иоубмышьҭын, сбыҳәоит снапы. Аӡын асахьа ҭнахуеит асы, ашәыга шкәакәа иахалоит аԥсы, ишлоит аҩнхыԥқәа, аҵлақәа адәқәа, ишлоит сыра-сыра ашьшьыҳәа сыхцәқәа, аҵыхәтәантәи кәицуп амра исзынхаз, сқәыԥшра ашьҭақәа сашҭаҿ инхаз, сшәоит, сышьҭахьҟа схьаԥшыр, амҩа збаӡом, асы шкәакәа ӡҭыргьы амра былӡом. Аӡын асахьа ҭнахуеит асы, ашәыга шкәакәа иахалоит аԥсы. Аҵых ҿымҭ иҳазҿнаҭуеит, изаҳаз абжьы дыԥсуеит. Уи абжьы са исаҳаӡом, уи зынӡаскгьы сацәшәаӡом. Ацха ҿымҭраҿ иҵәахуп, ҳәызба ԥынҵан иҵаруп. Уи абжьы зны иааигәахоит, уанацәымшәо ихарахоит. Уи абжьы са исацәшәаӡом, уи зынӡаскгьы исаҳаӡом. Аҵых ҿымҭ иҳазҿнаҭуеит, изаҳаз абжьы дыԥсуеит. Усыхәамԥшын, сгәы ҭыԥсаауеит, убла схыԥшылаӡом уаҳа. Сажәӡом сара, исыҽны сыԥсуеит, сашәақәа ирымаӡам гәнаҳа. Усыхәамԥшын, суҳәоит, сбылуеит, умца цацәоуп исзыхгашам. Сажәӡом сара, исыҽны сыԥсуеит, бзиа ахаан узбашам. Схьыҭагалан, нсыжьуеит гәалан, сгәаҿы иқәысҳәалан аԥсы, ҿымҭкәа сыӡынра санаалан, исҵәахит ҽан уажәааны, исыҩуеит абӷьыцқәа ҿыцны, уи анысҵоит сгәы иҭаԥсыз, уаҵә иаҿаларц аҵла ҿыцны, сгәаҿы абзиабара иԥсыз, сацәшәоит ахьҭеиԥш уажә ахцәышла, мза шәахәала схы ҵаскуеит, асы иаҵәахуеит са сышьҭа, аамҭа ду сҭанасуеит. Иҟалап акала, аҵхи аԥсреи еиԥшызар, арантә ицахьоу уахьа аеҵәақәа ирнызар, иҟалап ҳа ҳзыҳәа аҵх ҽыԥсҭазааразар, аԥсра анаҩсан иҟоу аамҭа хынҳәразар, иҟалап иаҳзымдыруа зынӡагьы иԥсрамзар, аӡәымзар-аӡә, уаантәи аӡәымзар-аӡә дыхнымҳәуази, мамзар, иҟалап акала, аҵхи аԥсреи еиԥшызар, араантәи ицахьоу уахь аеҵәақәа ирнызар. Аҿымҭра шкәакәа шьҭалоит адгьыл, аҵла шкәакәақәа бзахоит, ҩыџьа еиԥылан, амза ихалоит, урҭ уаха ажәҩан аҿы инхоит, ҿымҭ еицырҳәоит аӡын ашәа, аха рымаӡа рҵәахуеит, ихьааӡам аӡын хьшәашәа, дара рзы асы ауеит, аӡәгьы издырӡом урҭ ахьыҟоу, аҵх асы шкәакәа иҭакуп, амза аҩныҵҟа ҩыџьа шыҟоу здыруа ахԥатәи дыԥшуп. Иҟалап, абри ажәеинраала иахьатәи сгәалаҟазаара иаҳа кырӡа иазааигәазар. Зымҵәыжәҩақәа ԥырҵәаз аԥсаатә, амҵәыжәҩақәа ахьӡом, аԥсы ахьуеит. Зымҵәыжәҩақәа змырхыз аԥсаатә аԥсҭазаара иацәхьаҳәуеит. Ҿымҭ аԥсра иаҳәо аԥсаатә, ажәҩан аблақәа нхалоит, ажәҩан зыԥсалаз аԥсаатә, аԥсы ажәҩан ихалоит. Ҿымҭ даҽа ԥсҭазаарак цоит, бла иабо, гәы иабо иара ахала, досу дара рҭыԥ еилдыргоит, зегьы-зегьы ҳшоуп ҳара ҳхала, ажәҩан зыԥсалаз аԥсаатә, амҵәыжәҩақәа ԥырҵәеит, аҽамԥсахт акгьы аханатә, арыцҳара нымҵәеит. Суҳәоит, исыҭ унапы, аԥсҭазаара уда сацәшәоит, иоумышьҭын, суҳәоит, сыԥсы, аԥсҭазаара еиԥш бзиа узбоит. Суҳәоит, ахаан ҳамԥсырц, ҳаамҭа нымҵәар сҭахуп, ҳамшқәа, ҳаҵхқәа ҳҵәахырц, аамҭа саҳәоит, сыԥшуп, суҳәоит, исыҭ унапы, аԥсҭазаара уда сацәшәоит, иоумышьҭын, суҳәоит, сыԥсы, аԥсҭазаара еиԥш бзиа узбоит. Самое интересное, что лет через 10 я узнаю, что это стих не мне посвящен. Ақәыԥш рыцәоуп, ақәыԥш рыцәоуп иҭахәхәа, ажәра зыцәаӡом, иҿыхоит. Акы еиԥшым аҵх уаха, ашҳам хьшәашәаӡа саҿыхоит. Уаҩра злам ауаа срыцәшәоит, аҵх иаҵәахуеит рсахьа, ацәгьеи абзиеи еиҭахоит. Аԥсҭазаараҿ иҟам ҭаха, агыгшәыгра уаҩрахеит, уаҩԥшра архәеит агыгшәыгқәа, абзиабара уаарахеит, адунеи рымҽхыркит аԥсымҭәқәа. Ақәыԥш рыцәоуп иҭахәхәа, ажәра зыцәаӡом, иҭынчӡам, иҟац ыҟоуп ес-уаха, амза аҵаҟа акгьы ҿыцӡам. Аԥҭақәа ҟәашӡа ажәҩан ихуп, амра ҭашәаанӡа, ибахҵәаӡа ибаанӡа, макьана шьыжьуп. Бзиабарала ажәҩангьы ҭәуп, адгьылгьы, саргьы макьана схәыҷуп. Сан лкалҭаҿ адунеи сара истәуп, шьыри, аԥҭақәа ҟәашқәа кнысхыр сҭахуп, амра ҭашәаанӡа сан лыкәа иҭасҵар сҭахуп уаҵәынӡа. Макьана схәыҷуп ихәлаанӡа, аԥҭақәа ҟәашӡа ажәҩан ицәуп ибахҵәаӡа ибаанӡа. Адгьыл гәнаҳа амаӡамызт, ауаа рыгәнаҳа рыхнахуан, ақәа илеиуазгьы қәаӡамызт, иазыԥшыз зегь рыԥсы ҿнахуан. Адгьыл гәнаҳа амаӡамызт, есаашар зегьы-зегь ҿыцын, аԥсҭазаара аԥсы зхалоз ауаҩ изыҳәан ихәырбӷьыцын. Адгьыл гәнаҳа амаӡамызт, ауаа рхьаақәа рыхнахуан, уи анышә аԥшьшьа алаӡамызт, ԥсреи ԥсҭазаареи рҽырыԥсахуан. Ауаҩы гәнаҳа имаӡамызт, адгьыл игәнаҳа ихнахуан. Адгьыл анахыс ԥсраӡамызт, ҳаԥсаҿыхраз аԥсы ҭнахуан. Адгьыл гәнаҳа амаӡамызт, ауаа рыгәнаҳа рыхнахуан. Апоетесса лымшныҳәа лыдырныҳәаларц арахь иааиз лҩызцәа ҷыдала илыдныҳәало лырҿиамҭақәагьы ирыԥхьеит. Сылаԥш кыдхалт ажәҩан аҵа, сылаԥш кыдхалан сыԥшуеит, хьаак ҭагьежьуеит уажә сгәаҵа, иаҳа-иаҳа сгәы ԥшаауеит, аҽаԥсахуеит зегь ашьшьыҳәа, сҽысыԥсахуеит нас саргьы, сгәы саԥысуеит зегь рзыҳәа, самхаҵәыуалоит зынгьы. Хара инсыжьыз сыччабжь сахәуеит, кьарахә хысыбжьны исзынхаз, рҩаш шьҭыбжьушәа исаҳахуеит, идыдра шьҭыбжьны игауаз, имацәысуеит, амш бааԥсхозаап, ахьҭагь уажә еиҳа сакуеит, гәхьаагарак сҿанаҳәозаап, сқәыԥшра зааигәоу сзаҵәуеит, иаҳа-иаҳа амра сгәаҳәоит, аԥхын хага кәыршаҩы, аԥсҭазаара иҵегь саҳәоит, саҵәца иҭахәмаруеит аҩы. Лара лҟазшьа убриаҟара ибзианы аарԥшышьа дақәшәоит, абри лара лсахьоушәа збоит, лпортрет, Гәында лпортрет, лара иҭылхыз автопортрет. Ус ҳҳәап. Асы шкәакәа амҩақәа ннахуеит, уареи сареи ҳсахьақәа ҭнахуеит, иаҳхашҭит ҳахьыҟоу ҳаздырӡом, уареи сареи ҳаибаздырӡом, ҳаиԥылеит уареи сареи аӡын, амзаҿа ажәҩан иҭаӡын, аарла иаҳбон ахаҿ сахьа, аӡын иҭнахуан ҳа ҳсахьа, амра ӡыҭхьан мраҭашәара, аҵхи амши рыбжьара, асы шкәакәа амҩақәа ннахуан, уареи сареи ҳсахьақәа ҭнахуан. Сара исҳәар сҭахуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахьӡала, ажурнал «Алашара» аредакциа ахьӡала, аредколлегиа ахьӡала, гәык-ԥсыкала илыдаҳныҳәалоит ҳҩыза бзиа, ҳҩыза гәакьа Гәында Сақаниаԥҳа ас еиԥш иҟоу ашәҟәы ссирқәа ахьҳазцәырылгаз. Аиашазы, алитература бзиа избо зегьы ҳзыҳәа Гәында лцәырҵра, Гәында лпоезиа, Гәында лпоезиа иаҳнаҭо агәыбылра, ахьаа, агәырҩа, агәырӷьа, уи ҳара ҳзы ииашаҵәҟьан иагьпоезиоуп, иагьлирикоуп. Гәында сара сзыҳәа Цветаева дылҩызоуп. Гәында Кәыҵниаԥҳа Ахматова. Сара схазы иаалысххьеит арҭ апоетцәа, избанзар, ҳаԥсуа литератураҿы ииашаҵәҟьан абас еиԥш иҟоу апоетцәа бзиақәа ахьҳамоу уи насыԥуп. Уи насыԥуп хыхьынтәи Анцәа ду ҳамҭас иахьҳаиҭаз абас еиԥш иҟоу апоетцәа. Уажәы Гәында Сақаниаԥҳа лпоезиа абарҭ зегь шәеиԥш бзиа избоит. Саԥхьоит лышәҟәы ҿыц аҟынтәи жәеинраалак. Ара шәара шәахьынӡазыӡырҩуаз Гәында лажәеинраалақәа иахьа маҷӡак рылахь еиқәцәоума ҳәа ҳҳәо иҟоуп, аха уи лара илдыруан урҭ ажәеинраалақәа рышьҭахь ишцәырҵуа иҵегь ҳгәы зырҿыхаша, шәгәы зырҿыхаша апоезиа, аепиграммақәа. Урҭ уашьҭан наҟ, уажәы лара дшааиуаз еиԥш, лара лажәеинраалақәа ирыцназго ҽа жәеинраала бзиак саԥхьон. Аԥсҭазаара гәашәуп ҳазҭало, ҳазҭыҵуа, аԥсҭазаара шәоуп ҳазныло, ҳазныҵуа, аԥсҭазаара хьаауп иаҳхалан иаҳхыҵуа, саҵаԥшуеит ажәҩан еиҭа заҟа ҳхыҵуа, аеҵәақәа иҳарҳәоит, ирдыруеит ҳзызхәыцуа, ҳаныҟам ҳаиҭарҳәоит, иҳаршәоит шәырхынҳәы ҳәа, аԥсҭазаара гәашәуп ҳазҭало, ҳазҭыҵуа, ҳалахь рҷышәит аԥсра ананырҵа. Гәында лажәеинраалақәа рышьҭахь абра сахьтәаз схы иҭашәеит, аурыс поет ду Кузнецов исирҳәахьан, «21 век за тобой и надолго» ҳәа. Убас егьыҟалом, агәра згоит, Гәында, уаԥсоу. Иаԥхьон апоезиа. Алафи ахьааи агәырӷьареи зҵаз ажәеинраалақәа, иара убас апародиагьы. Сымца назхьысыз дбылӡом, дҷыҷуеит. Апародиа уажәы сышәзаԥхьоит ацәаҳәақәа ахьынтәаауа Гәында лажәеинраала. Егьаџьара уцаргьы, са сышҟа ухынҳәуеит. Уԥсыргьы, унхаргьы, са сышҟа ухынҳәуеит. Знык сымца назхьысыз сымцаҿ дбылуеит, иагьаџьара уцаргьы са сышҟа ухынҳәуеит. Знык бзиа избаз ахааназ дызбоит, исцәымӷу дшысцәымӷу нырцәыҟа дызгоит. Иалҵыз ҳаԥхьар. Уара усықәшәаанӡа ԥхыӡла зегь сшьуан. Иааигәаны исаҩсуаз былӡомызт, иҷыҷуан. Уара ихаакәакәараӡа иҟаз убла сҭаԥшын, ухыцәкәыкәын уанкыҵәҟьан уӡхызгеит амшын. Сара уара уаҳаҭыр азы аӡсашьа сҵеит, зны ӷбала, зны нышьла, Баҭымгьы снаӡеит. Иуасҳәеит сара Аҟәа ишсымам уаҭах, уи егьаурым уҳәеит, уҽырԥагьан еиҭах. Бнацәа назқәыбкыз ауада беиптәуп, аԥара бацәымшәан, сџьыбақәа ҭәуп. Аратәи аԥсуаа иныбзақьша шәара, ишәылымшеит сыбзиабара ахәашьара. Дшысқәашьхоз здыруан сара хаҵа ӷәӷәак, аҵысх сызцәырымгаргьы, исыржәып каҳуак. Зегь реиҳа исгәаԥхо, уи абаҳа сиркӡом, ауҭрагь сызҭалом, анышәгьы сырпӡом, аҽага иснацәхыԥқәа зынӡаскгьы иааибӡом, уи смуза ҟадыџьгьы ԥхьарылар иуӡом. Ԥсуак дыжәбахьоума амла даго, ҳавара мшын дуӡӡоуп игазго, хыхь абалкон аҟынтә иршәуеит аӡәгәыр, изыԥшу идыруеит ԥсыӡқәак имкыр. Ҳаи, зқәақәра сцаша, уахакгьы симжьеит, дақәгәыӷны дтәозма ҳҳәынҭқарра абиуџьет. Гәында Сақаниԥҳа иахьа абриаҟара аԥсҭазаара шыцәгьоугьы, зны-зынла амлакра аҟынӡа ауаа рҭаацәа анрызныҟәымгогьы, лара ианҵаны илымоуп ацыгәқәа, алақәа, урҭ акыр рҿалҵоит, еилибакаауеит, абри амшын ахықәаҿ даҽаӡәы иҿы инеиӡом ишиашоу, лара лыҩнаҵаҟа инеины игылоит. Избанзар, уаҟа иҟоуп апоезиагьы, уи иацу афатә хаагьы. Иахьӡуп апародиа, аепиграмма «Ауаа реишра агәақәԥҵәахьан ахала». Ара алақәеи, аҳарак ацыгәқәеи алақәеи роуп изку. Акаҳуажәырҭа кемпинг амшын ахықәаҿ итәоуп цыгәгәарҭак рхы рыкәаҽ. Рыцҳа, ргәалақәа рацәазаап, ари аӡынра ирҳәацәазаап. Рыԥшәмацәеи дареи ҭыӡшәа рыбжьалеит, шәӡырҩи, еилышәкаап урҭ рыбжьала, анкьа даара дыпростоин, аха дԥагьахеит уажәроин. Аҳәса ԥшӡақәа ахьамоу Одесса далҵны даазшәа ипоетесса, зынӡа уналышьҭӡом лааигәа лымԥа, акәыкәбаа еиԥш илхаршәуп лара лхылԥа. Ҳкьыубжьы зны-зынла данырҿыхо, хьаасгьы илымам ҳа ҳгәы иҭыхо. Ҳара аарла кәтыжьбаҩқәак ҳазлыршәуеит, лла лымҳа џьадра ахш алыржәуеит. Аҿаа ихыхны ианахәҭоу имшыцзар, Гәында дааиаанӡа ҳәа имԥшыцзар, есымша иагхозар ҳколлегиа, нас изалҭои апривилегиа? Шаҟантә лмузаҵәҟьа ршәахьоузеи, абна илахазшәа ишәхьоузеи, шаҳаҭ ҿаҳ думырԥхашьан ҳпринцесса, Аԥсны еицырдыруа апоетесса, ма лритма иақәшәауа ишуандаз, ма лрифма иҭымҟьауа ибыбуандаз, зны дашьҭалт аԥсшәа сырҵоит ҳәа, мамзар зынӡаҵәҟьа игаӡахоит ҳәа. Иаҳгәамԥхеит убасҟангьы аԥшышьа, лхаҭа илнарҵазаап алеиԥш ашышьа. Аӡәы изы бааԥсыҵәҟьак зымҳәаӡогьы, искам иҽалаирԥст аԥҳазоугьы. Ашәҟәыҩҩцәа шәан иааилауаҭырит, ара бзиарак шыҟам рдырит, еигәныҩит рыуагь, рҵакырагь, рцәа иҭаӡыӡеит еиҳабырагь. Ҳа иаҳхарои, излаҳҭари ҽыԥныҳәа? Уи лмуза шәоума, миаук азыҳәа? Уи ала закәыҵәҟьа ҳазҳәом иахьала, ауаа реишра гәақәҵәахьан ахала. Уи ажәакгьы аԥсышәала илзамырҵеит, аха лхаҭа ашышьаҵәҟьа лнарҵеит. Тыгә-тыгә ҳәа сгәаҳауаҿ еислап. Лалцәҳәа. Хаҳәк ылҵәаны сгәы ухәда иахоуп. Уи Роин изгәаҭаӡом, аха уа иҟоуп џьара. Ҳаиԥырҵижьҭеи иҵуазеи, иахоуп, хаҳәк ылҵәан сгәы ухәда иахоуп, шьҭа иуҳәо злахасҵои, иазхоуп, сгәы усҭеит иумаз ҭынхоуп, иудыруаз санужьа уҭархоуп, аҟәҟәа еиԥш узыхнымҳәуа ирххоуп. Зны-зынла урыцҳасшьоит инҵәаз, шаҟа угәырӷьеи рыцҳа ианыԥҵәаз. Шьҭа ухы уқәыршәны удәықәлар суӡом, сгәы ухәда иахьыхшьу еиқәацаӡом, ҽаӡә лахь уаныԥшлак ҳаӷеиҭа, аӡыцәеиԥш иҭасуеит улакҭа. Шьҭа аӡӷабцәа абацои еиԥхьыҟәҟәа, ухәда иахасыршәит сыҟәҟәа, шәеиԥхныҩла ишәҭахызаргь шәеицлаб, тыгә-тыгә ҳәа сгәы ухәдаҿ еислап. Апоет ду, ҳҩыза бзиа, ҳара ҳГәында Сақаниа, бзиа еицаҳбо лалоуп, ҳзыцәшәо лыбз заҵәык ауп. Ихны илҿоуп, уи цҳа фыруеит, зегьы ҳашлыцәшәо ларгьы илдыруеит. Аҿаалырхуеит уажә лыхҿа, агәы умоуп, нас уацәца. Апоезиа аҳкәажә, амра ԥҳа, афырԥҳәызба, афсырҟьа, улзааигәацәахар улбылуеит, улцәыхарахар улхәыруеит. Ирацәоуп уи дызгәаԥхо, лара лыԥшӡарала итҟәо, асценазы лара дшоуп, апоезиа ла лзы ишоуп. Есҽны шлиапак, шлиапак лхоуп, ла лколлекциа рацәаӡоуп, амодақәа раԥҵаҩы, илҿыԥшуада шаҟаҩы, улышьҭаларгьы улыхьӡаӡом, лара леиԥш уажәшьҭа диӡом. Са исымҳәаргьы шәара ижәбоит, ахацәа лыхәаԥшны иҽырбоит. Аха дыҟоуп агырбак, иузиҭом џьара фбак, Роика иоуп, ишәаҳахьеит, Лалсбаҭымынтәи даахьеит. Ари Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраала иаҿырԥшны иҟаҵоуп, Кыҷын иман ҳәақәа. Гәында илымоуп ацыгәқәа, Роин имоуп алақәа, иҟалоит зегь уԥхьаӡар, хәыҷи дуи жәабаҟа, шьоук кьиуеит, шьоук ышуеит, адашьмагәҭа шьоук ычхәуеит. Гәында иҟам лхабар, снеиуеит, лҳәеит, ҳпол сыӡәӡәар. Ааигәышьа рымам ирацәоуп, урҭ ԥсабарала еиӷацәоуп, еиҿагылан урҭ еисуеит, еиҟәылкырц Гәында дыццакуеит. Ҽнак урҭ рыбжьы цәгьахеит, Роин ихала дрыбжьахеит, Гәында илысҭеит азҵаара, еимаркуазеи абарҭ абра, хәыҷи дуи жәабаҟа? Еимаркуеит, лҳәеит лара, зегь сааигәа иара. Иаартуп иаарласны априют, аԥстәқәа ироурц ауаҩуд, аволонтиорцәагьы ҳҭахуп, Гәындеи Роини еиқәырхатәуп. Акультура ахырхарҭала Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа иара аиллиустрациа ззиухьоу Гәында лажәеинраалақәа реизга аҭоурых еиҭаҳәо даԥхьеит иара ҷыдала изааигәоу лажәеинраалак. Абри ашәҟәы хәыҷы иску уажәы, абри иахьӡуп Аматанеира. Абри аибашьра ашьҭахьтәи раԥхьатәи еизгоуп, сыԥсымзар, усҟан уажәеиԥш атехнологиақәа, акомпиутерқәа уманы агена ишуҭаху ус адугыло иҟаӡамызт аҭыжьрагьы. Иааркьаҿӡаны абас ихәыҷны лҳәеит, жәеинраалақәак ҭсыжьыр сҭахуп, абри ацәа сзаҟауҵар сҭахын лҳәан, абри сыдиҵеит. Аиеи, аҩныҵҟагьы абра сахьа хәыҷқәак ргәылоуп, агьоуп. Гәында лажәеинраалақәа рҟынӡа ихагаланы аҟаҵара цәгьоуп аиллиустрациақәа, аиаша азыҳәан иахьа абра дзыԥхьаз зегь шедеврқәоуп. Аԥсуа бызшәа ҳара еиҭагьы агәра ҳгеит иахьа, аԥсуа бызшәа иузаламҳәо, иузаламыгӡо акагь шыҟам. Уи абжьааԥнытәи ахархәараҿ еиԥш иреиҳаӡоу апоезиа аҩаӡара аҟынӡа ахагалара аҟынгьы. Иара Баграт Шьынқәба ҿырԥштәыс дааҳамгои, нас, Александр Пушкин дшыҟоу еиԥш абызшәа рыцқьаны, ицәшәны, ишәаны, иззаны, икапанны шыҟоу еиԥш аҩаӡара аҟынӡа ихаигалеит. Игәаӷьуа цәгьоуп уи нахыс акалам аанкыланы аҩра. Аха ҳара еиҭа иаҳбеит, убарҭ ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, апоетцәа дуқәа, аԥсуа поетцәа иаԥырҵаз, ажәла ирҟьаз баша ишыҟамлаз, Дырмит Гәлиагьы аԥхьа днаргылан. Убри ажәла ирҟьаз ахҿиаа бзиа иоуит, абарҭ иеиҵагылаз абиԥара рҟны уи даара ибзиаӡаны иааԥшит, убарҭ рыла иахьа ҳгәы дууп зегьы, избанзар ари ҿырԥшыга дуӡӡоуп, абри аҩыза апоезиа аҩаӡараҟны ихагаланы аԥсуа бызшәала арцәажәара. Абра иануп жәеинраалак, абри анаҟасҵоз асахьақәа акыргьы садхалеит, егьит, сара, избанзар, ругақәа рацәаны иҳамамызт, ақьаади акарандашьи рыла мацара иҟаҵон ракәын, аха абра иануп жәеинраалак иахьӡуп, иара лцәажәара, лпоезиа зегь матанеироуп. Иахьагьы еиҭа иаҳбеит, иара леизгақәа, ахьӡқәа ирылҭақәоу шәахәаԥш, зқьымроума, ажәҩан абжьоума, лара лпоезиа зегьы-зегьы ажәҩан абжьоуп, убыс иааидкыланы уахцәажәо ҟалоит. Абраҟагьы иҟоуп убри ажәеинраала, сара ҿырҳәала есымша асахьа нҭысхуа, акы санаҿу, схы саназынхо, ҿырҳәала исҳәо ажәеинраалақәа сымоуп сгәаныла, убырҭ иреиуоуп абри ажәеинраалагьы. Иаҳхылаԥшу ажәҩан амҵа ҳаҭоумҵан зны, ҳанеиуа ҳаҿыхоит амца, ҳанаԥсуа аӡы. Иаҳхылаԥшу ажәҩан амҵан аԥсҭазаара ҳаҭ, акызаҵәык улыԥхала ҳаҭоумҵан ҳшаҭ, ҳанеиуа ҳаҿыхоит амца, ҳанаԥсуа аӡы. Иаҳхылаԥшу ажәҩан амца ҳаҭоумҵан зны. Аиԥылара мҩаԥысит ҭаацәашәала иԥханы. Иахьатәи амш са сзыҳәан даара акраҵанакуеит, избанзар, амилаҭ библиотека ҷыдала аԥхьара ансырҭа сышәҟәқәа рӡыргаразы, сара сзын ари сымшира инамаданы аҳамҭақәа зегьы иреиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, ашәҟәыҩҩы изыҳәан, апоет изыҳәан, иажәеинраалақәа бзиа избо иаԥхьаҩцәа, иҩызцәа, згәы, ишԥарҳәо, гәыкала изыҟоу ауаа реизгара, ари ныҳәа дуӡӡоуп, ари зыԥсы ҭоу ашәҟәы аҭыҵра иаҩызоуп са сзыҳәа иахьатәи аиԥылара. Ажәеинраалақәа рӡыргара ари ааԥхьарак иаҩызоуп ашәҟәы ашҟа, ари ҿыҭбжьык иаҩызоуп. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит иахьа иеизаз сыԥхьаҩцәа, еизаз сҩызцәа, сықәлацәа, ари амш аҽны дара аԥсҭазаараҿы исырҭаз абзиабара жәеинраалала исырхынҳәыр сылшоит ҳәа. Аҵлақәа еиланаҳәеит, амҩақәа зегь хнаҩеит, ашьхақәа зегь шлахеит, аԥсабара зегь лашахеит. Илеиуеит асы, илеиуеит асы, ишкәакәаӡа, ибыбышӡа. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза канал азы.